Gusti Ratu. Wéh! Sekar Jepang. Tolih nak di langsé ya. Tolih nyi, sepatu cang né tegeh nénéna. Sampun napi? Yan bonot nyi sepatu cang né tegeh baru ditu nyi tangkil. Nika sepatu tuh. Kadénnya apa? Aduh, usan tukang pébat di Kuarakan paling tuh. Paling kéngkén. Talen tuh nyaluk talen. Talenan awak nyi lihat anak. Hil. Iya.